جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين الأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدنا ولجميع أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam faqihun wahidun asyaddu ala syaitani min alfi abidin. Wa qala aidan mautul alimi musibatun la tujbar wa sulmatun la tusaddu wa huwa najmun tumisa mautu qabilatin aisaru min mauti alimin. Aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala karena senantiasa terus-menerus Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat wal afiat. Diberikan hidayah, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan iman kepada kita semuanya, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi kita bisa kembali melaksanakan kewajiban kita yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, yaitu adalah kita bisa melaksanakan sembahyang subuh di masjid yang kita cintai ini, Masjid Babur Rahmah. Mudah-mudahan semua amaliyah kita, ibadah kita di pagi hari ini, sembahyang kita, wiridan kita, doa-doa kita semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi amal simpanan untuk keselamatan kita, bukan hanya di akhirat saja tapi di dunia, wabil khusus di akhirat nanti, dan membawa kita kepada surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Wa hukiya anna ba'dal awliya'i qala li iblis ayyuma ashaddu alaika alimun mukhallitun aw abidun jahilun. Wa qala iblisu al-alimu al-mukhallitu asyaddu wa asyaqqu alayya wa sa'urika dzalika. Diriwayatkan bahwasanya sebahagian aulia berkata kepada iblis la'natullah alaih. Memang di zaman dahulu sebahagian aulia-aulia Allah Subhanahu wa ta'ala itu mereka melihat dan bisa bertemu dengan iblis secara zahir. Kadang iblisnya nang hendak batamuan lawan wali tadi. Nah, kalau lawan Nabi biasa juga, karena ada percakapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada masjid, ada orang tua betungkat. Apa aja Nabi kada masuk orang sembahyangan tadi? Aku iblis jar. Orang sembahyangan kada masuk, menunggui di luar ya Allah. Nah kada tahu anu, jadi orang sembahyangan pada di zaman Nabi nih. Lalu pas Nabi keluar ada orang tua betungkat. Jadi Nabi kita siapa igam? Aku iblis jar. Mau apa igam ke sini? Tuhan menyuruh. Mau apa? Untuk menjawabin apa hendak pian takunakan lawan aku. Ya Nabi betakut tuh musuhku berapa, nang kada katuju lawan aku berapa orang.
Nah, jadi memang sebahagian orang-orang yang aulia Allah Subhanahu wa taala bisa mereka dasar pinandu baikungan iblis itu. Sehingga kawa betakun tentang napa-napa nang perlu dihindari, napa-napa nang paling dikatuji oleh iblis. Ada seorang ulama yang bernama Abu Zakaria bertanya kepada iblis, napa nang paling ikam katujui? Jasidin yaitu orang nang kada sembahyang. Itu paling ketujuh sudah iblis itu sudah. Bila orang tuh kada sembahyang, binya kada bisa menggoda lagi sudah. Nyata gawiannya banyak nang rusak sudah. Tapi kalau orang tuh mau aja sembahyang, ini bisa aja berubah. Karena ujar nang ulama tadi napa? Tuhan memadahkan inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu bisa mencegah apa? Fahsya wal munkar. Yang kada bagus dan kemungkaran. Jadi bila orang itu sudah sah sembahyangnya, sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mestinya ini ampih terkena kemungkaran. Mestinya ampih terkena begawi yang kada baik. Tapi kalau orang tuh kada mau sembahyang, di mana? Di mana amalan atau napa alasannya untuk mau ubah kebaikan, mau ubah nang kejalikannya tadi. Nah itu ada ulama yang melihat karena jadi iblis, karena Allah Ta'ala berfirman, ujar Tuhan, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi iblis ini, ya kan itu alim ada kita lagi nya. Nya sudah pernah masuk surga, sudah tahu Nabi Adam aja disesatakannya, jurus-jurusnya itu tahu benarnya sudah. Apalagi nang kita nang balang kambingan ini bikinnya lagi. Amun kada didasari lawan ilmu, amun kada bisa kita lah belajar, kada bisa kita nih bapak orang-orang saleh, nyaman banarnya. Nyaman banarnya mau ubah-ubah kita itu sekahandaknya iblis tadi itu. Tapi kalau nya ada ilmu, ada nang apa ngarannya kita istilahnya siraman-siraman kayak ini, ada juga tatarang upihnya, ada aja sadar-sadarnya tuh. Oh ini bisikan iblis, oh ini dosa kan ya. Tapi malam besok empat pulang misalnya. Nang kada bagus, nah itu ada juga, nang kada ada juga, nang baiknya gitu. Nah lalu ketika itu salah seorang aulia Allah Ta'ala ini bertanya lawan iblis nih, ayyuma asyaddu alaika, yang mana yang lebih sulit atas engkau menggoda nih, alimun mukhallitun au abidun jahilun. Apakah orang alim al-mukhallitun? Mukhalid ini jadi kita nang masih bercampur-campur lagi. Ya gawian tuh alim cuma ya ada aja juga nang anunya kan orang alim ini manusia juga yang lah bisa aja juga nang kada bagus tuh misalnya tuh atau napa ngarannya tuh masih belum sempurna lagi kealimannya nih lawan orang abid jahil. Orang ahli ibadah katujuba amalan tapi orangnya nih jahil. Kada menuntut ilmu, jahil ngarnya kada be ilmu, jaka tuh cecarian buku di perpustakaan aja lalu mengamalkan. Beguru kada ada, cuma ya tadi Bang, sama haju aja, banyak aja buku-buku wah ini sudah, tapi biar pun kada belajar juga penjelasannya nang bujurnya tuh kayak apa. Kada tahu, lalu nya mengamalkan itu tadi itu. Pas sasat misalnya, man laisa lahu syaikhun Pasyaikhuhu syaitanun. Siapa nang kada bisa guru, gurunya syaitan. Itu ulama salafus saleh dan memadahan kayak itu sudah. Bila kita kada bisa belajar, kada bisa menuntut ilmu, kita ini menuntut ilmu ini kada ada batasnya. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu daripada buayan sampai yang liang lahat. Kenapa ya? Karena iblis ini kada putus asa. Kalau misalnya bila sudah umur 40-nya kada lagi menggoda. Banget lagi digodanya. Bila sudah Tuhannya kada ada syaitannya lagi ya banyak lagi syaitannya. Istilahnya tuh nang kata jadi kada kawa kita tuh berdiam tuh kada kawa. Inya saben subuh kuliah subuh. Si iblis nih juga saben harinya mana aja panataran aja. Kayak apa caranya supaya ini sasak nih pina kalanggar pulang sih dina, nih pina badajin pulang nah, nih pina kelihatan pulang di majelis nih. Ayo siapa yang kau mano supaya kada turun lagi. Wah ada tuh kena petugas-petugasnya nang kayak gitu. Nah jadi kita Bang, usah minggu sekali gan sadang aja, usah bulan sekali cukup aja, kada cukup. Inya aja sebenarnya menuntut ilmu, belajar terus kayak apa caranya menggoda manusia supaya hujung-hujungnya kena neraka.
Itu aja tujuan iblis, semuanya neraka. Biar berupa kebaikan, banyak bersedekah, biar banyak ini, andakinya riyakin, andakinya sombong, andakinya bayar sambat. Nah, dah biar sumbang hasil itu aja. Nah, dan kayak itu macam-macam mun orang berilmu lah. Apalagi nang jahil sama sekali, wah salahnya. Nah, lalu ujar iblis menjawab, wa qala iblisu al-alimul mukhallitu asyaddu wa asyaqqu alayya. Orang alim nang masih mukhallid, nang masih bercampur-campur gawiannya, nang belum sempurna ilmunya, itu lebih sulit dan lebih ngalih atasku daripada orang abid nang jahil, nang duduknya kada keluar pada rumah lagi sudah. Ya dah. Nya aja ada tahu di orang lagi penting seorang salamat sembahyang aja terus wiritan, salawat, zikir macam-macam. Tapi inya nih ini kada berilmu. Kada bisa lalu ke majelis ilmu, kada pernah lagi inya nang sembahyang tuh katanya carian di buku biasa aja. Cara salat yang benar aja misalnya. Itu bang dia dipeganginya sudah. Kada belajar lagi nya kada bertahun-tahun nih. Ya nang Syekh Abdul Qadir Jailani itulah. Syekh Abdul Qadir Jailani ini waktu bakal luar sidin ada cahaya terang benar rumah sidin. Lalu bersuara cahaya tadi, wahai Syekh Abdul Qadir, aku adalah Tuhanmu. Aku adalah Tuhanmu. Apa yang aku haramkan sekarang aku halalkan. Jadi membolehkan yang haram sudah. Nang cahaya tadi nih. Langsung Syekh Abdul Qadir mengambil pasir, ya syaitan jauh jasidin. Hilang sekalinya. Lalu ujar syaitan nih berucap, wahai Syekh Abdul Qadir, di mana ikam tahu? Aku nih iblis, aku nih syaitan. Sedangkan aku nih sudah menyesatkan 70 wali. Nang kaya pian nih 70 wali sudah sasat sudah. Kada bayar sembahyangan lagi sudah. Nang haram-haram digawinya sudah. Kenapa ya? Karena inya percaya aku nih Tuhan. Ibadah kebanyakan sudah sehingga dikira Lailatul Qadar melihat. Sekalinya orang nang apa ngarannya tuh jurang di istilahnya tuh lalatupan warai sampai ke atas misalnya dikira iya sudah. Nah, jadi ujar Syekh Abdul Qadir, mana ada Tuhan menghalalkan yang haram. Dadah kalau Tuhan sudah apa haram ya sudah. Nah, jadi amun inyan kita nilah, tapi bisa nilah menuntut ilmu kada, nang berpegangan lawan seorang aja ego tinggi masih kada itu bang sudah. Ini kada lagi nang Tuhannya dejar guru anum barataan. Anum sudah, kada lagi dasar bujur mah kada lagi bilang matian sudah. Ada lagi nuntut ilmu sudah. Habis juga nang Tuhannya sudah aja. Nah, ya sekitar tadi sedangkan nang kita nang ini ibadah sampai ke mati, godaannya sampai ke mati juga. Nah, bisa kita layau disesatakan oleh iblis. Jadi iblis aku ngalih menggoda orang alim nang walaupun inya tuh masih mukhallid nang masih bercampur-campur daripada orang abid nang jahil. Wasauri kazalika, aku akan perlihatkan kepada engkau buktinya itu jasad. Summa zahaba bi ila baiti abidin jahilin waqtal istiwa. Lalu iblis ini lawan wali nih tulakan. Kamana tulakan? Ka rumah ahli ibadah nang jahil tadi. Ayo kita buktikan. Apabila datangnya waktal istiwa, waktu istiwa itu parak zuhur sudah ya jam 11:30 tuh datang istiwa ini parak lagi istiwa itu waktu nang matahari ini pas di atas kepala itu istiwanya zuhur ini kan imbas sudah kada lagi pada kepala kita nih sudah miring sudah. Nah itu hanya sampai zuhur ini belum lagi sampai zuhur. Nah, jam 12-an aja kita wah ini datang iblis nih. Wadaqqa iblisu babal abid. Lalu iblis ini mengatok rumah ahli ibadah nih. Assalamualaikum ya. Kalau saya jual bahasa Assalamualaikum. Wa qala lahu iftah. Ana Jibrilu. Oh, iblis nih mengaku Jibril sekalinya. Nah,
Coba kita coba aja orang ahli ibadah nang jahil nih. Sambat jahil kada tersinggung, sambat bungul menampar. Jahil nih ya. Jangan disana jahil. Bungul nih jangan pelaku ya kenal. Aku udah disebut bungul pada sama artinya bungul jahil tuh. Jahil tuh bahasa Arab, bungul bahasa Banjar. Nah. Di dakon aku aja dakon dia. Namun nang bahasa kasar lagi ada lagi. Lahir mada itu banyak bahasa Banjar nang kasar-kasar itu banyak benar. Nah, jadi jahil aja kan ya Allah supaya kada apa-apa kayak itu nah. Iftah ana Jibrilu. Untuk rumah. Buka. Aku Jibril. Summa ta'akhara iblisu kamu ini iblis ini bersembunyi ta'akhar bersembunyi di belakang manakah? Fakharajal abidu falam yara ahadan, langsung yang ahli ibadah ini keluar mendengar Jibril datang. Falam yara ahadan, ternyata ada orang. Mana Jibrilnya ya keluar kada. Fahazina, sedih. Udah lambat membukai. Habis Jibrilnya hilang sudah. Wasara yanzuru ila sama, kemudian dia memandang ke langit. Ya boleh kamu sudah Jibrilnya ada lagi sudah lambat membuka. Itu keyakinannya. Tanda jahilnya nih. Jibril menghilangi seorang apa gerang nabi kah? Pangkat kita nih hanya bisa sembahyang aja, hanya bisa berwirid aja harap pakaian salafus saleh misalnya harus Jibril datang membukai. Jibril itu tugasnya lain lawan manusia, lawan nabi, nabinya habis sudah kada ada lagi, mana mungkin Jibril turun lagi, seharusnya kayak itu berpikiran ada, tetap membukai lawang. Padana minhu iblis, berarti iblis tadi itu parah. Nampak iblis, mabika, nampak ikan. Kenapa siapa dicari? Iblis tadinya berupa nang berubah oleh iblis ini. Faqala Jibrilu yang nazala minas sama waddaqa alayil bab. Tadi Jibril datang turun dari langit mengatuk rumahku. Wa kuntu atanaffalu bisalah. Aku tadi rah sembahyang sunat. Sembahyang. Pama kharajtu illa waqad araja ila sama. Pas aku keluar, orangnya hilang sudah. Oh ya, iblis padahal nyajuain mengatok. Dia tadi sembahyang nggak tadi? Ini orang kan sembahyang pak. Padahal waktu haram tuh sembahyang tuh. Waktu kada boleh sembahyang sebelum sampai nih. Bayang nanya, makanya kita ini ada waktu-waktu kalau nang waktu tahrim tuh ada waktu nang kada boleh sembahyang. Nah, sembahyang subuh, mau sudah sembahyang kada boleh. Ya kah, mulai waktu istiwa tadi itu nah ada bulan parak zuhur sudah ya jam 12 lah itu kita belum lagi sampai itu jangan sembahyang dulu. Bayang apa kah? Imbah asar pulang ya juga. Nah dikit ini ada yang asar sunat sakanya Pak Diah guru dulu aja. Wow, orang bulikan pada tadi sembahyang. Bayang apa tadi? Bayang Pak Diah jawabannya kan dari yang sembahyangnya, pennya Pak Diah aja sini aja. Mbak dia ini penting juga tahu lah. Iya itu mau sembahyang maghrib, bayang isya mau sembahyang asar. Ini kan ada mbak diahnya, kan sembahyang tuh. Orang nggak pulang disambar salah. Padahal seorang tuh nang salah. Nah cuma kita pulang malah orang sembahyang ibadah tuh jangan ditagur dulu. Kalau ini mangkalda, anu mau hutangnya ada masih belum lunas lagi nya. Kalau keadaan nih pulang jadi lama keadaan ini kada ada waktu. Apabila aja boleh mangkal itu bayar hutang itu nah. Nah dilihat pulang orang sembahyang apa nih. Pas kali kita menagur bayar hutang ya. Masa orang salah suzan ngarannya. Nah cuma ya tadi bila orang sembahyang tuh bunnya sembahyang sunat mbak dia. Nyata sudah kada ada ilmu sudah. Nyata jahil sudah itu sudah. Nah terus sembahyang mbak dia subuh semalam juga. Jadi ujar nang Sidin tadi itu nang ahli ibadah nih. Aku tadi harus sembahyang. Melambat membukai. Habis sam Jibrilnya bulik sudah. Sedih dan aja. Ada dihilanginya lagi ya. Faqala iblis. Anta minal abidina salihin. Nah, ini dipujinya pulang. Engkau nih abid nang saleh.
pian ahli ibadah nang nah dasar saleh nah aja dua ro kancang ae antamil abidin pian tuh dasar sep dasar saleh mun sahabat Jibril datang luar biasa orang nabi aja nang didatangi pian nih harapan leja ya leja wala budda ayyan zila alaika baratan ukhra nya kada wala budda dan mau kada mau ujar nang iblis tadi padahal inya juga orangnya ujar iblis mau kada mau kainanya turun pulang lawan pian pala tahzan jangan sedih pian orang saleh pian orang baik ahli ibadah ayo aja sabar tenang aja jangan sedih pian kenapa inya datang aja kita pulang ya aja mengaku saleh ya juga diambung iblis ya nah ini bang sudah mungkin kita nenang kada belajar tasawuf kada belajar bapria kada belajar iya kada kon belajar kayak itu aja sudah orang belajar boleh tahu sudah pada pentingnya seorang nih banyak salahnya kita nih kada ada yang bilang banyak salah tuh iya pasti sudah perlu ada nasihat-nasihat tuh perlu tapi kita kada akun karena merasa saleh sudah nah ini bahaya jangan sedih pian jadi iblis pian orang saleh kena datang aja pulanginya hampir menangis summa qala lil abid mazkur kemudian ujar si anon iblis betakun nah anak betakun non pian ya selajur betakun nih pian kan orang saleh nih ahli ibadah Allah taala ada berfirman hatta yalijal jamalu bisamil khiyat ujar Tuhan dalam Quran dia misalnya Tuhan berpandir nih sehingga masuk onta jarum kira-kira afi kudratihi ilajul jamal bisamil khiyat kira-kira mampulah lah petakon piannya kira-kira kawala Tuhan memasukkan onta ke dalam jarum takon pian menakuni ahli ibadah nih terjawab pulang tadi sudah jahil sudah yang pertama kejahilannya sembahyang di waktu haram yang kedua inya mengaku dituruni Jibril yang ketiga merasa harat merasa soleh yang keempat pulang apa jadi ditakuni orang kira-kira unta nih dimasukkan ke dalam lubang jarum Tuhan kawala yo memasukkan unta ke dalam lubang jarum falam yajib abid wa syakka fi zalika orang menjawab syakka fi zalika ragu-ragu inya nah ini jahil banget ini kafir sudah ragu-ragu si abid nih malih unta dibuat ke dalam jarum halus luang jarum tuh aja kalau saling berpikir gitu lagi seharusnya kawa entah tuh ya sudah dunia nih dibuat ke dalam jarum kawalah dunia nangganal jarum halus bah ada masuk akal aja bahaya kita itu tanda jahilnya amun Allah Ta'ala tuh innallaha ala kulli syai'in qadir yang lo Tuhan kau aja berataan babah kaba umah kamu tuh hendak jadi kun bayakun aja sebutin kalimat aja kun jadi sudah jadi kadada bagi Allah tuh nang kada kawa tuh kadada maka ya apa yuk harus dipikirkan terus dipikirkan itu karena itu Tuhan ampunnya kalau kita memikirkan kita otak kita ini sampainya ke langit pertama dan belum sampai apalagi langit kedua ada sampai lalu jadi kalau sudah masalah Allah Ta'ala kekuasaan Tuhan ini kada kawa lagi sudah kita bertakun-takun kada kawa diragukan lagi ya ada sidin tadi orangnya ahli ibadah cuma ya kada mengaji tahu aja bingung juga seorang aja nah, jahil ngarannya itu. Menurut itu pak apa aja, ya pulangan. Nah itu tanda jahil. Nah ini pan sarafa anu iblis, buli ke iblis langsung. Summa qala iblis lil wali. Ujar iblis unzur hala hadzal abidil jahiliyati kayak apa tadi? Orangnya ahli ibadah jahil. Bagaimana dia meragukan dengan kejahilannya tentang kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah diragukannya. Kita kan namun kita ada berilmu, berpikir juga.
Tapi karena kita ada ilmu, jangan ragu-ragu lagi sudah. Mampulah ya Tuhan. Jangan takut mampulah tuh kata kawa kita. Mampu gitu aja sudah. Amun pian pangkawal aja. Amun pian ya bisa kada kawa kita nyata bukan ada kawa itu sudah. Limbat aja nang kawa tuh jarnya. Menyamakan Tuhan lawan limbat pulangnya lah. Nah tuh dia sudah tahu kejahilan orang jahil nih lah parah itu aja sudah. Parah nih aja. Parah ini aja. Parah ini. Ya itu. Nah salah ya kada be ilmu jadi itu pentingnya gitu pada kawak kada be ilmu itu sudah. Wah kemudian ayo kita datangi pulang. Siapa? Orang-orang alim tadi pulang. Wa kan yusallin nafilah waqtan nahyan isi hamba tadi abid tadi bersembahyang di waktu yang dilarang. Kemudian di mahayal-hayal dituruni Jibril. Ya kah? Wa inna ghalaqal baba manahu ila dukhul ilaihi wa yara nafsahu a'badun nas, dan dia merasa paling abid manusia. Ini nak kejahilan mudah benar kalau jadi iblis aku menggodainya stumatai sesatnya sudah. Dan gawiannya memang kada bagus, bukan kada bagus, kada beilmu tadi padahal abid nih ahli. Jadi kita nih mau kada beilmu mau kada nih ibadah gan salah, apalagi kada beribadah mun orang nang kada beribadah panggoda makin nyai syaitan nyaman manggoda. Summa inna iblis zahaba bil wali min ila indal istiwa. Besok harinya iblis dari tulak pulang ke rumah orang alim. Waktunya sama, waktu jam istiwa tadi, waktu jam 12-an tadi itu. Wadaka alaihil baba, lalu dia mengetuk pintu. Siapa di luar? Jibril. Jadi orang alim, ya iblis, jauh. Wahai iblis, ya syaitan. Kata-katanya, ya syaitan, jauh. Pakadin kata al-wahyu. Wahyu sudah kada ada lagi. Nabi sudah kada ada. Mana ada Jibril datang. Wa kharajal alimu bil asa. Mbah itu orang alim tadi membawa tongkat, bawa kayu. Mana Jibrilnya aja. Pukul aja Jibril aja datang ke sana. Ini orang alim. Wa ta'akhkhara anil bab, buka iblis. Jauh. Habis itu napa? Falam yajidil alimu bil babi ahadan. Pas dibuka kada ada lagi orangnya. Mana Jibrilnya mana? Aku pukul aja Sidin. Jibril dipukuli Sidin. Kenapa ya? Karena kada mungkin Jibril turun. Padahal kasar nih orangnya mau kayu nih. Baju mau mukuli Jibril ya. Ya memang Jibrilnya kada ada jua. Kalau nang tadi itu abid nang kada beilmu, bah dituruni Jibril ya orangnya kada ada sedih. Adanya mau kayu sih. Lalu beparak lan orang alim. Napa jadi iblis nih? Mabika napa nih? Paqala alim inna syaitan syagala an naumil qailullah. Tadi Jesiden syaitan datang mengganggu aku guring diganggu. Guring qailullah. Nah memang kita jam-jam 11 ya Allah tuh seharusnya tuh itu guringan aja. Sunat guring yang sampai menghadangi zuhur tuh sunat guring. Karena ujian Nabi bila orang tuh hendak sembahyang tahajud supaya terbangun guring qailullah. Jadi bila orang tuh guring kalau di Pemangki itu kan jam 10:30 itu kada ada yang belajaran itu sunyi apa ya guringan. Pengumuman kita orang jam 10:30 nih. Guringan jam di masjid. Ilman. Zaman aku atau zaman ikam lah. Guringan. Nah, itu kada yang belajaran lagi sudah di rumah pengasuh, di rumah siapa kada tuh sunyi pondok. Kayaknya jam 12 kurang seperempat bangunan ya. Jam 12 kurang 15 menit. Jam 12. Wah, itu keluaran nangka sungayan mandian. Nah, jadi semalam banyak orang sembayangan, banyak kenapa ya? Memang kayak itu anunya. Iblis datang lawan orang guring. Inna syaitan, tadi syaitan menyibukkan aku, mengganggu aku daripada guring kailullah. Cuma jagur apa? Cuma jagur itu napa ngarannya ya? Amun orang sekolahan pulang, kadang-kadang ini sekolahan pondok ya Allah sampai jam 12:30. Udah jangan guring sih Den.
Kenapa ya? Karena kewajiban sekolah ini ada masih guring hukumnya sunat aja. Ada nang santri nangnya anak-anak tadi itu jam 11 guringan. Bangun-bangun jago. Kenapa makan guringan? Sunat satu aja. Masih hai guring nah sekolah. Nah ini mengalahkan yang wajib. Karena sekolah ini wajib. Kalau memang jamnya jam itu. Nah, kemudian akhirnya apa? Pain lalu ujar nang Sidin tadi, aku pernah mendengar Nabi memadahkan. Ujian Nabi, inna syaitan la takilu. Syaitan tuh kada guring waktu kailullah. Syaitan kada guring, makanya konyok-konyok mencari orang. Jangan tersinggung lah jam apa nih syaitan sakone jam 11 aja. Tamu datang jam 11 siang. Nah, aku ngantuk aja. Aku ngini nih orangnya nejar. Nanti kesahan guru semalam nejar. Ya amle. Nah, lalu ditakuni sedikit lagi, tanggung sedikit lagi. Jadi lalu aku ujar orang alim nih, ujar iblis bertakon lawan nikah. Mampulah Allah Ta'ala lah membuat unta ke dalam jarum. Mampulah unta dimasukkan ke dalam jarum. Oh, jadi innallaha ta'ala qadirun ala tausi'i saqbil ibrit. Tuhan tuh mampu aja meluasi luang jarum mahalusi unta. Jarum digenali, unta dihalusi. Kawai Tuhan namanya itu. Innallaha ala kulli syai'in qadir aja orang terus. Ya, masih. Jadi jenang iblis menakoni wali tuli hati. Guring aja inya kau menjawab. Guring aja bujur jawabannya. Bahkan aku dicelanya wawabih nih disambatinya aku syaitan macam-macam. Tahu sekalinya aku syaitan. Padahal guring tadi orangnya tuh. Nah ini jadi perbedaan anak tahu walaupun orang tuh ada alim benar tapi kalau orang tuh mau aja belajar ilmu kada sasat benar kayak itu istilahnya tuh amun orang berilmu benar ternyata sudah ini nang kita nang ya ada aja tuh tampiasnya tuh kan kita ini kan orang nang berjalan kemana-mana amun ada misalnya ada pinang gangguan tuh ada nasihat guru jangan jago ilmu jangan jadi tapi kalau orang nanu ranjah harus tuh bang sudah tahu seorang aja tahu haram ke halal kan tahu juga aku aja nah tapi kalau kita ada ilmu insya Allah tuh ada nasihat tuh pasti ada yang membisiki kita sudah nah, untung berilmu juga pada kada itu sudah untung orang nang katu duduk di majelis manakah nah, jadi kita syukur benar di masjid kita ini memang disiapakan anak belajar datang ya kan nang kada hendak kada apa juga nah insya Allah kayaknya sedikit pengumuman hari subuh Jumat depan kuliah subuh insya Allah kita kedatangan tamu guru kita Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari dari Bogor atau Malaysia sidin insya Allah singgah sini dulu karena ulun bekas lulusan situ tapi kada lulus hanya sekolah situ nah, jadi sidin anak Banjar yang tawarakan buahnya di mana kuliah subuh kada ada yang menyambutnya subuh nih ngalih jauh cari jamaah aja ya udah masjid kami aja kan kada insya Allah kita kada menjupanakan temun sini diandak di masjid di untuk manggis di ujung situ bertigaan-nya orangnya kan kada nyaman kita sini insya Allah tuh yakin aja kayak kita bulan puasa tuh sebulanan ya Allah kada menyupanakan ada kuliah subuh bulan Ramadan sampai tanggal 20 aja guru aja 21 harus didatangin lagi nama orangnya kadedaan lagi orangnya di mall dah pada tahan. Namun kita sini sampai malam hari raya kan banyak orangnya ya Allah nyata orang berpitarahan artinya banyak aja tuh kada menyupanakan jadi insya Allah subuh Jumat depan diundang lagi tapi peguruan singgah sini selajur memberikan ilmu mudah-mudahan kita berataan ambil bagian sehat walafiat panjang umur rezeki kawa kita menghadiri semua majelis-majelis yang ada di para kita ini amin ya rabbal alamin istau sofakum bayang isdak dua